Esas vaqialar aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Lenuza Bürseitova, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Cumhuriyetimizde koronavirus boyunca nevbetteki menfiy rekord qayd etildi, bir sutkada 375 adam hastalandı. Qırım ve Aqyar Delta degen koronavirusnıñ ind ştammı ziyade darqalğan regionlar sırasına kirdiler. Bu aqta Qırım Cumhuriyeti ve Aqyar şeeri boyunca çalışqan Rospotrebnadzor regionalara idaresiniñ reberi operativ ştabnıñ oturışuvında haber etti. Biz bugün dispanserizatsiya ve profosmotrnı toqtatqanımız aqqında aytmağa mecburmız. Kovid dispanserizatsiyaları mında kirmey. Böyle teklifni men bugün siziñ adresiñizge, Sergey Valeryeviç, yollaycam, onı emirge qoşmaq içün. Tibbiyciler ambulator basamaqta çalışqanları içün olarnı biraz boşatmaq kerek. Avgustnıñ biriden çeşit ev ve mektep-internatlar, olarnıñ hadimleri 95 fayızğa aşı yaptırğan olsalar, qapalı şekilde çalışacaq. Bala lagerleriniñ işi de aynı böyle tarzda tizilecek, Keriçte Bosporskiye vrata adlı rok-festival keçirilüvi yasaq etilecek. Bundan da ğayrı, Sergey Aksönov Rospotrebnadzor talaplarına qulaq asmağanlarnı gadjetlerge çekmege ve ayrı regionlarda kovidke qarşı çareler bozuluvına yol bergen memuriyetler yolbaşçılarınıñ reytingini teşkil etmege teklif etti. Sıñırlanuvlarğa diqqat ayırmağanlarnıñ resmiy cedvelini neşir etemiz. Bu cedvel boyunca kimniñ ticaretke ruhseti yekünlengenini, topraq kiralığı añlaşmaları, yazlıq meydanları, bularnı epsini körmek mümkün. Em de müessise tesisçileriniñ soyadlarını qayd etmek, çünki yarın olar serlevalarını deñiştirip, kene de qara bayraq altında çıqıp çalışmasınlar. Böyle şey olmaz. Paytaht deñişmeleriniñ vaqtı keldi. Podyezdler tamiratı, azbarlarda fenerler yerleştirilüvi, bala ve sportiv meydanlarnıñ abadanlaştırıluvı, Aqmescit sakinleriniñ keskin meselelerinen şahsen yerli ve cumhuriy akimiyet vekilleri oğraşalar, çoq qatlı binalarnı bir-biri artından tamir eteler. Böyle etip, şeer akimiyeti Qırım yolbaşçısınıñ avalelerini eda eteler. Neticelerni Daud Çahalov kördi. Yelena Fedorova yarım asırdan ziyade Jeleznodorojnıy tupik soqağındaki beşinci evde yaşay. 40 yıldan berli qurucılıqta çalıştı. Öz küçlerinen sakinler defalarca kosmetik tamirat keçirdiler. Amma vaqıt bir yerde turmay. Podyezdlerniñ vaziyeti kerginleşti. Kapital deñişüv meselesi peyda oldı. Sakinler cumhuriyet yolbaşçısınen körüşken soñ, er şey birden deñişti. O, kelgeninen olar yollar nasıl yapılğanını baqıp başladılar ve bu yerde tamirat keçiriñiz dedi. Olar cuma künü çalıştılar, bizim pencerelerimizni çıqardılar, bir künde yaptılar. Remont devam ete, er kün qurucılar çalışalar, olar evniñ ög tarafını tertipke ketireler. Elbet, pek memnünmiz, epiñiz sağ olsun. Biz bütün ev sakinleri toplanıp teşekkür yazmağa istedik, amma kimge yazmağa bilmedik, Aksönovğa ya da daa kimge, amma yazarmız, teşekkür bildirermiz. Bu ise Kiyevskaya soqağında yerleşken çoq kvartiralı evniñ azbarındaki meydan. Balalar ve büyükler içün eglence yeri eki yıl evelsi peyda oldı. Oyun zonası çoq vaqıt qurdılar, amma yarıqlanuv öyle de çekilmedi. Pek qaranlıq. Keçkece çalışqan yaşlar bu yerde idmanlar keçireler ve pek qaranlıq, bir şey körünmey. Bu köşe bütünle qaranlıq. Yarıq meselesini iyünniñ doquzıncı künü Sergey Aksönov ile körüşüv ketişatında köterdiler. Neticeni çoq vaqıt beklemek kerek olmadı. Bir afta devamında, çarşenbe künü iyünniñ altısında endi tireme ve fenerler yerleştirilgen edi. Şimdi er şey pek yahşı. Meydan yarıqlana, yaşlar da mında kelip sportnen oğraşalar. Azbarlarda qaldırımlar da yarıq. Teşekkür sözlerini aytmağa isteyim Sergey Valeryeviçke, böyle qayğırğanı içün. Bala meydanı abadanlaştırmaqtan ğayrı, podyezdlerde yañı pencereler yerleştirmege avale etildi. Sakinlerniñ suallerine cevap birden kele, olarnı çoqqa sozmayıp, operativ şekilde çezeler. Operativ işbirlik tizildi, şu cümleden kimer azbarlarda. Siz köresiz, bir-birlerinen subet tizilmegenine şikâyetler yoq. Adamlar toplaşuv nasıl keçkenini bilmeyler. Qonuşmaq kerek, ne yapmalı, bu adiy şeyler. Şunıñ içün kene de epsi zenaatdaşlarnı, memuriyetlerniñ yolbaşçılarını tenbiyeleyim. Eger men buña vaqıt tapmasam, zenaatdaşlarım vaqıt taparlar. Yaqın vaqıtta çezilmek kerek olğan meselelerniñ bir qısmı yıl devamında al etilecek. Global sualler munitsipal ve devlet programmalarına kirsetilecek. Aqmescit memuriyeti muntazam surette cemaatçılıqnen körüşüvler keçirmekni devam ete. Olar nasıl sualler becerilgenini ve daa ne yapılmaq kerekligini kontrol eteler. Daud Çahalov ve Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Samokiş adına Qırım bediy oquv yurtu kelecek seneniñ aprel ayında qurulıp bitecek. Endi işlerniñ yarısı yekünlendi, tış hızmetçi binanıñ ilk körünişini saqlap qalacaq. Obyektniñ tamiratına yaqın 200 million ruble ayırıldı. Kelecek ressamlarnı çıqarğan çoqraqlarnıñ qurucılığı nasıl basamaqta olğanı aqta Ayşe Şulakova tarif ete. Sılav stantsiya qurucılar içün aqiqiy qurtarıluvdır. O bir qaç saat toqtamayıp çalışa bile. Eki işçi yeterli. Biri qarışmanı divarlarğa silgen vaqıt, başqası olarnı mahsus alet ile tegizley. Bütün ceryan sılavını aman-aman boyağace yetkizmege imkân bere. Samokiş adına Qırım bediy oquv yurtunda episi qurucılıq işler bir vaqıtta alıp barıla. İşçiler parallel şekilde em qara işlernen, em de dam montaj etilüvinen meşğuller. Obyekt yarı-yarığa azır. Qırımnıñ eñ eski oquv müessiseniñ rekonstruktsiyasına Cumhuriy adres investitsion programma boyunca eki million rublege yaqın para ayırıldı. Eski bina demontaj etildi, yañı tiklenilgen üç kerege ziyade. Bu üç qatlı bina, onıñ beti öz mimariy üslübini tolusınen saqlap qalacaq ve ilk tışqı körünişini coymaycaq. Binada 12 sınıf odası yerine yigirmiden ziyade oda peyda olacaq. Bundan evel olmağan sportiv zal ve aşhane qurulacaq. Bunen bir sırada arhiv ve sergi zalları abadanlaştırılacaq. Episi işlerni kelecek seneniñ aprel ayında yekünlemege planlaştıralar. Boyuсь раньше времени. Bitmezden evel maqtamağa qorqam, amma memnunım. İşler müddette becerile, atta biraz ögde keteler, pek keyfiyetli yapalar. Tış hızmetçiler özleri bediy müitten ilhamlandılar. Aliy oquv yurtunıñ temelini yaratqanlardan biri belli ressam, RSFSRde nam qazanğan areketçi Nikolay Samokiş oldı. 1924 seneden berli onıñ reberliginde bediy studiya çalıştı. Oquv yurtunı bu studiya esasında 1937 sene qurulğan edi. Старых построек больше здесь нет никаких. Bu yerde endi iç bir eski inşaat yoq. Tek Qızıl kitapqa kirsetilgen terekler saqlanıla. Samokişniñ abidesini biz meydanğa demontaj ettik. Oquv yurtu yerleşken yerge. Soñra onı kene qaytarıp qoymağa niyetlenemiz. 2018 seneden berli Qırım yolbaşçısınıñ avalesi boyunca Nikolay Samokiş adına stipendiya berile. Er ay onı istidatlı studentler elde eteler. Ayşe Şulakova, Akim Bekirov, Millet içün. Eski kafel, cartı merdiven, qazaiy alda tavan ve eñ esası ısınuv sisteması yoq. Böyle şaraitte yaşayış çoqqa barmaz degen fikir bar. Krasnoperekopsk şeerinde 20 aile çoq beklenilgen şahsiy kvartiralarnı elde ete bileler. Bu adamlar yañı yerge ne vaqıt köçecekleri aqqında mühbirlerimiz tarif ete. И вот с тех Ve bu ana o vaqıttan berli o zaman gaz yoq edi, plitkalar bar edi. Biz elektrik plitalarda aş pişire edik. Yelizaveta Borametovanıñ doquz torunı ve eki torunçesi bar. Qoranta vatanğa Tacikistandan avdet olundı. Episi beraberlikte yataqhanede 30 yıldan berli yaşaylar. Kvartira aluv nevbetinde ise endi 20 yıldan ziyade turalar. Mına bu yıl biz daa divarlarnı aqlamadıq. Aslında er şeyni özümiz yapamız. Qışta mında pek suvuq, yazda da yahşı. Aydı biz büyükler dayanamız, amma balalar, bizim balalarımız çoq, pek ağır. Yataqhaneniñ episi odaları böyle müşkül alda. Bina dört qatlı, yaqın 30 oda bar. Amma ne ısınuv, ne de sıcaq suv. Yataqhane sakinlerinen Qırım milletlerara munasebetleri işleri boyunca devlet komitetiniñ reisi Ayder Tipa ve Krasnoperekopsk memuriyetiniñ yolbaşçısı Vadim Hamin körüştiler. Qolaysızlıqlarğa dayanmaq az qaldı. Yaqında yataqhane sakinleri şahsiy meskenleriniñ saipleri olurlar. Şeerniñ 9 mikrorayonında yañı 72 kvartiralıq evniñ qurulması biteyata. В городе Красноперекопе. Krasnoperekopskta qurulğan ev em şeerde em de rayonda nevbetni qapatmağa imkân bere. Şimdi qurucılıq kontrol etile. Biz daima kelemiz, teşkeremiz ve atta şimdi tış hızmetçi işlerni grafikten evel alıp bara. Qurucılar yarım yıldan soñ obyektni yekünlemege ve tapşırmağa söz bereler. Demek, endi fevral ayında qorantalar yañı kvartiralarğa köçe bilecekler. Voinka köyünde ise Devlet milletlerara komitetiniñ reisi yerli camini ziyaret etti. Надо чаще. Böyle iş ziyaretlerini sıqça keçirmek, din cemiyetlerinen tanışmaq kerek. Bu al episi suallerni çezmege yardım eter. İş yerli sakinlernen subet tarzında keçe. Er bir meseleniñ çezüv yolu mıtlaqa tapılır. Yarımada rayonlarınıñ episi sakinlerinen körüşüvler ileri de devam etecek. Lilya İslâmova, Alim Sidaliyev, Millet içün. Er bir adamnı eşitmek ve epsi suallerge cevap bermek, cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönovnıñ avalesi boyunca Aqmescit memuriyetiniñ başı Valentin Demidovnıñ yolbaşçılığında komissiya cemaatçılıqnen nevbetteki körüşüvni keçirdi. Mütehassıslar Qırım yolbaşçısınıñ avalelerini eda etilüviniñ ketişatı aqqında tarif ettiler. Sakinler kötergen eñ keskin sual, Kovılnaya soqağında azbarnıñ kapital tamiratı oldı. Sakinleri raatsızlağan global sualler munitsipal ya da devlet programmalar çerçivesinde eda etilecek. Şimdi biz smeta tizemiz. Adamlarğa biz nasıl basamaqta olğanımıznı kösterdik, nasıl proyektler endi yekünlendi, smetalar nasıl ve ilâhri. Bu qaçıncı sene ola bilecegini añlattıq. İşlerniñ bir qısmı bu sene yapılacaq, diger qısmı ise kelecek seneniñ programmasına kirsetilecek. Toplaşuvda em de Rusiye Federatsiyası Devlet Dumasınıñ mebusı Mihail Şeremet iştirak etti. Onıñ sözlerine köre, grajdanlarnıñ muracaatları ekseriy alda şirket köstergen hızmetlerniñ keyfiyetine bağlı. Grajdanlarnıñ muracaatlarını seçemiz ve, elbette, mesken inspektsiyağa, kerek olsa, prokuraturağa yollaymız. Belki, tarifikatsiya boyunca monopoliyağa qarşı federal agentlikke muracaat etermiz, eger bu ceetten meseleler peyda olsa. Şunıñ içün men eminim, yolbaşçınıñ avalesi eda etilecek. Episi mesken komplekslerni biz piyade aylanıp çıqarmız, adamlarnen qonuşarmız ve adamlarnıñ oñaytlığı içün qolumızdan kelgen er şeyni yaparmız. Qurman qasabasında yañartılğan acele tıbbiy yardım podstantsiyası peyda olacaq. Şimdilik tıbbiyciler qazaiy odada çalışalar. Olar içün sabıq aphaneniñ binasını Kapital derecede tamir eteler. Endi binanıñ damı deñiştirildi, ög körüniş yañartıldı, içki bezetüv işler yekünleyata. Tıbbiyciler ne vaqıt yañı yerge köçecekleri aqqında Ayşe Şulakova bile. Acele tıbbiy yardım, diñleyim. Qurman acele yardım podstantsiyasında böyle kibi telefon bağları bir sutkada onlarca ola. Brigadanıñ yolğa çıqmasına bir qaç saniye berile. Çoqusı brigadalar bir yerden bazağa kelip yetiştirmeyler ve birden başqa yerge keteler. İvanovna, kördim, siz kence köyge ketesiñiz, 25 yaş, qursağı ağırta. Bugün feldşer İrina Azimkovskaya dispetçer yerinde çalışa. Bir kimse tatilde ya da hasta olsa, feldşer meslekdeşleriniñ işini boynuna ala. Acele tibbiy hızmette tibbiyciniñ 27 yıllıq tecribesi bar. Künden künge adamlarnıñ canlarını qurtarğan beyaz halatlı melekler iç bir şaraitsiz çalışmağa mecburlar. Duş yoq, halq ise soraycaq, ne içün olarğa duş kerek? Çaynik mende bar, kimer vaqıt çay ya da qave özüme damlayım. Podstantsiya binasınıñ yaşayışı 200 yıldan ziyade, temeli çökip qaldı, divarlar çatladı, suvnen temin etken sistema çürüdi. Suvnı şişeler ve qopqalarnen taşıylar. Bütün kollektiv 70 kvadrat metr yerde taraşlıqta çalışa. Er saba smenalar deñişe, kün böyle başlana. Bu er vaqıttaki kibi şamata. Bir qaç maşna medikamentlerni toldurmağa, urbalarnı deñiştirmege keleler. Bu episi bir yerde. Eger bir kereden üç-dört maşna kelse, bu 20 ola. Añlaysıñızmı? Yer yoq. Hadimlerniñ qıyınlıqları yaqın vaqıtta keçmişte qalacaq. Olar içün Qurman qasabasında yañı tibbiy acele yardım stantsiyası azırlana. Kapital tamiratqa FCP programması boyunca yaqın 19 million ruble ayırıldı. İşlerni keçken sene noyabr ayında başladılar. Dam deñiştirildi, tabanğa plitka töşeldi, yañı pencereler yerleştirildi, müendislik ağları keçirildi. Şimdi tavan montaj etile ve qapular yerleştirile. Bu keniş konferents-zal olacaq, mında olar sabahtan toplaşuvlar keçirecekler. Aydavcılar içün raatlıq odası, duş ve sanitar hane nazarda tutula, baş feldşerlerniñ odası, narkotik şeyler saqlı tutulğan oda olacaq. Bütün Qurman rayonında eki podstantsiya ve tibiyciler yerleşken altı noqta çalışa. Yañı binağa Petrovka köyündeki acele tibbiy yardım da köçecek. Ayşe Şulakova, Maksim Golubev, Millet içün, Qurman rayonı. Ormanlarnı yahşı qorçalaylar. Aluşta ve yaqın yerleşken köylerniñ orman hocalığı territoriyasında MÇS, MVD, ormancılıq ve Aluşta memuriyetiniñ hadimleri idareara reyd keçirdiler. Tafsilâtlarnen Daud Çahalov paylaşmağa azır. Aprelniñ otuzında rejim kirsetildi, yoq etüvniñ diger usullarını seçmek kerek. Yarımadada üküm sürgen yanğınğa qarşı ayrı rejimge baqmadan, Aluştanıñ kimer sakinleri ateş yaqalar. Fevqulâde vaziyetler nazirliginiñ hadimleri protokol tizeler. Qadın para cezasını, 2000 ruble tölemek kerek. Aprelniñ otuzdan Qırım ormanlarını ziyaret etmek yasaq. Naqliyat içün de yol qapalı. İnspektor adamlar özlerini nasıl alıp barmaq kerekligi aqqında ve nasıl sıñırlanuvlar kirsetilgeni aqqında tarif etti. Şimdi er şey añlayışlı oldı. Bundan evel ise men ormanğa kirmek mümkün olmağanı aqqında bilmey edim. Navigator yol köstere, biz kelemiz. Patrul hadimi Artur Rısnıñ esas vazifesi, vaziyetni daima nezaret etmek, eger de tutaşuv olsa, dispetçerge esabat bermek, imkânı olduqça öz küçlerinen yanğınnı söndürmek. Mahsus maşnada kerekli er şey bar. Zdes nahoditsa bak dlâ vodı, nasos vısok. Bu yerde suv içün çapçaq bar, yanğınlarnı söndürmek içün yüksek basım nasosı, suvnı bakqa çekmek içün pompa ve çantalar. Andrey Volovikov öz ormancılığını yahşı bile. Eki yarım yıl evelsi ömürini orman qoruvınen bağladı. Episi yanğınlar esasen adamlarnıñ emallığınen bağlı olğanını yahşı bile. Bir-eki yıl evelsi Anğara ormancılığında pek büyük yanğın yüz bergen edi. Anda Qırımnıñ çeşit yerlerinden yetip keldiler, pek çoq vaqıt ateş söndürildi, bir afta qadar. Şunıñ içün böyle şey tekrarlanmasını iç de istemeymiz. Amma tabiatta raatlanmaq mümkün. Kezintilerge ruhset bar, amma tez tasdıqlanğan ekskursion marşrutlar boyunca ve raatlanuvnıñ rekreatsion zonalarında, bu Ay-Yori, Zerkalka, Bik alanı, Man alanı ve Dağ gölü kibi yerler. Aprelniñ otuzdan MÇS qurtarıcıları on tutaşuvnı söndürdiler. Bu keçken seneniñ aynı şu vaqtında baqqanda altı kerege aca. Reydlerge göñülliler de faal şekilde celp etile. Olar Qırımnıñ orman baylığını saqlap qalmağa yardım eteler. Böyle reydlerni biz daimiy şekilde keçiremiz. Yanğınğa qarşı ayrı rejim üküm sürip başlağandan berli bugünki küngece endi 2,5 biñ böyle reyd keçirildi. 1,5 biñden ziyade tenbiyelev yazıldı, yarım biñden ziyade protokol tizildi. Havfsızlıq qaidelerine qulaq asmağan grajdanlar içün para cezası 2000-den 4000-gece ruble teşkil ete. Eger siz qaideler bozuluvını ya da yanğın yüz bergenini körseñiz, deral 101 nomerasına telefon açıñız. Davut Çahalov ve Maksim Golubev, Millet içün, Aluşta. Bugünge bu episi haberler Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.